Ascù, ciao Franci, seus innoi in Berlinu, tui ca ses cunsilleri de su Circolo Sardo de Berlinu, oi est su sa festa de Ferragosto chi seis faendi innoi e nara ita cumenti est? Eh, nc'est pagu cosa a nai, siamo innoi in sa festa de de Mesaustu cun totu sa comunidadi sarda. Arribbaus, arribbaus, in duus minutus. E... Ah, est pipieddu puru. Ciao. Allo. Seus innoi cun sa festa 'e Mesaustu, depeus nai ca ca est stetia una cosa bona, s'organizadura puru est stetia est stetia bona e beni e beni fregada, gratzias puru a Pitzente Bianco, su segretariu de su Tzerculu Sardu de Berlinu, gratzias a sa presidenta de su Tzerculu Sardu de Berlinu, Alessandra Porcu, chi est innoi filmendi, e spereus chi sighit totu beni. Ascurta Franciscu, su nomini dd'as furriau unu pagheddu e as pigau, as sceberau su nomini. No, deu su nomini non dd'apu furriau, deu apu pigau su nomini de de. De sa pichetada cumbidu a prexeri torrau. De su che Deu seu de sa bidda de Murera e su chi feus a bortas a bias est su de fai pichetadas diaici su prexeri a cumbidu torrau, custu est nai, custu bollit nai donniunu donniunu chi portit su suu fatu in domu e a ddu cumpartziri cun totus, e custu est su sètiu de sa festa. E innoi in custa festa si est amisturendi puru genti de aterus logus o no? S'est amisturendi genti de, seus in Berlino, Berlino est cosmopolita e tando teneus unu pagu de totus Teneus teneus genti genti sardu tedesca che a fusteti cara Alexandra o teneus genti spagnola teneus genti frantzesa i tedescus che sa cosa sigumenti seus in Berlinu est una cosa de importu puru no. Ok cool immoi scieus de prus de sa genti in Berlinu gratzias a Frantziscu a si biri a si biri sempri in bonas ciao.